Wah, iko. Desi ghee. Hello, bayasong. Tini nongno tisa lamsogo ani YouTube channel o. Chwng tak shopping mall o sokpaijak, toisong bai Durga Puja shopping khaina bagwi borok parani phaio ani oro Durga Puja shopping khaina bagwi. Khe shopping khaimani pore chwng thanai program o. Amoni swkang nongno kaisa ad ni bebere sana muchungo, omo onek profitable, norok bo download khai thwngwi mano, norok skip khaiyawi naina tapok di. Aro Max ni role. दोस्तों, एक महीने पहले मैंने आपको एक एप्लीकेशन सजेस्ट की थी, जिससे आज मैंने 1,92,000 रुपये की कमाई की है। आप स्क्रीन पे मेरी कमाई देख सकते हैं। ये मैंने सिर्फ अपने दोस्तों को रेफर करके कमाया है। मैंने इस एप्लीकेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर किया, जिससे मेरे को 1000 तक रेफर कमीशन यहाँ पे मिली है। तो अगर आप भी कमाना चाहते हैं तो आपको सिंपली से बायो में दी गई लिंक से डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको अकाउंट बनाना है एंड उसके बाद आप यहाँ पे अपनी रेफर लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप जैसे ही शेयर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको अपनी लिंक मिल जाएगी। इसको कॉपी करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है एंड आपको पर रेफर पर 1000 रुपये तक की कमाई यहाँ पे होने वाली है। तो आप भी जाओ, इस एप्लीकेशन को शेयर करो और कमाई करो दबा के। मैं आपको विड्रॉ करके भी बता देता हूँ। मेरे अकाउंट में अभी जो है कुछ पैसे पड़े हैं, 2899 रुपये। तो चलिए मैं विड्रॉ पे क्लिक करता हूँ। विड्रॉ पे क्लिक करने के बाद अमाउंट डालता हूँ, यूपीआई से मैं विड्रॉ कर रहा हूँ। ये मैंने विड्रॉ पे क्लिक किया and with in 1 मिनट के अंदर मेरे को विड्रॉल मेरे अकाउंट में मिल गया। तो एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है, जाओ, बायो में लिंक है, डाउनलोड करो, रेफर करो और अच्छा खासा पैसा कमाओ। Bortami che bule. Ba, bihik jao. Rahul ko twi kem siri glak. Kaijak sina dati hamjak twi hai kai siri nogo. Ai Rahul ek mung twi ro ba. Bohok twi chep ta kha tot biro. Ri khuk so hino ri ro sumi ta tong siri Rahul. Je je apps rok hamjaknai Rahul no nai mano. Booking khaiye. Je je body gwnang rok, six pack tongnai rok hamjaknai chwla. Bo bono nai mano, bo free sta, bo single se. Single. Bo tau single. Pura seat khali. Single jasi ang le. Je interested to contact khai mano bono, nangke phone number description o ri rwano. Mangso masti. To yang khe cooker. Cooker? Ang phano luya. Basui. Basui, basui ya diba? Ang khe dara iko. Dara di basui bok. Iko mo khe chwng twlangnai. Wak bwthwi puna agare. Wak thok. Mo mai bai chanai, alu bajar o khai chanai chwng mo bai. Tela na khai. Yang khe chwrai rok, dud kagya rok, asuk laijak. Chwrai rok. Iko mo bo chwrai. Dud kagya khu, morok. Iko. Wow, desi ghee. Oro naigana half. Dadi, dadi, subung dadi. Jono ordek si. Oh, no, jono ordek dana. Koto dadi. Wah, iko. Desi ghee. Kwrwng ta, aswk ba. Kwrwng bo equal kiri kana ni. Ang kisa twlangna hwnwi sao se kwbang narwk hwnwi hindi kisa. Bosa nip ni dam bwswk sadi. 80 taka. Ba, dam bwswk mano bo. Ang bini thik. Mangso mosdeng khe bwswk? 50 taka. Plate o pon dam khani mo. Chaya chwng. Kosto, aswk kosto kolom dre khiklai khe thapa somo nang. Aswk din pore. Khatam, kam khatam. Mo khe chwng twlangnai Agartala. Mo botol nungma bai bui twi chwngno bag o chuwak dai tu singnan ble. Mwkhang karinai hwn ko. Kari mwkhang tu. Nwng kari amon kai thang ai kona yang mataji. Yang khe ko foreigner. Bo mui songma chai tonglai chwng. Iko an mai bangma nai gari. Mui tohan thoka. Tobo nang tohan chai mi aswk. Ang Silvian vlog o bo nai bole. Ang vlog de nai. Ma hambai subscribe khai di. Khaijak, khaijak. Ma hambai. Ano khaina stop na nai na tong la sa na. Nai tongo, nwng sut kaka ni selai selai. Mama songma rok ne, songma rok ne. Tok twi mui bai sao bo. Tok twi mui bai bisi mai sao. Ba bo tok twi mui to tongo ai si. Chwng tini oro program sokpaima se, hotat khe muitu malaikha je mwnaini birthday hinwi, hwnkhe chwng tini program naina thangtwi no bongno bini birthday chwng celebrate khai phaikha, aro no bini birthday celebration chwng chini program ni kwchar kwchar no chwng celebrate khai bono chwng wish khailaikha, chwng joto group milwi no.